Meet the Press, programa nonu governu konstitusionál nian, fulan ida dala ida. Tantu ohin, dia 23 de agosto, ita sei hala'o fali ita-nia programa mensál ida-ne'e, ne'ebé ita hotu ouvintes telespetadores sira akompaña fulan dala ida. Ne'ebé ohin ita sei ko'alia kona-ba tópiku importante ida, ne'ebé iha ne'e iha salaun Ministériu Transportes e Comunicações, i oras ne'e daudaun iha ona salaun ida-ne'e, tantu iha editores senior sira, xefe redasaun, diretór informasaun, atu bele rona besik liután tópiku ohin nian. I ohin oradór prinsipál ba ita-nia diskusaun, ita-nia programa ohin maka señór Ministru da Defeza, señór Donaciano da Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik. Boa tarde, señór Ministru. I ita-nia tópiku maka militár i dezenvolvimentu. Tantu tópiku ne'e interesante ba ita atu bele, liuliu kolega sira ne'ebé loroloron halo kobertura iha terrenu, dala barak mós bá halo kobertura iha Ministériu Defeza, ho mós Kuartél Jerál F-FDTL, i com certeza hakarak hetan tan referénsia barak kona-ba tópiku ohin nian, militár i dezenvolvimentu. Señór Ministru, ha'u hakarak aprezenta katak oras ne'e daudaun iha ita-nia programa ohin nian iha RTTL, ne'ebé RTTL halo transmisaun direta, no mós iha Tatoli, Ajénsia Notisioza Tatoli, ne'ebé mós transmisaun direta, iha mós iha ne'e iha Media One Timor, mós diretu, halo gravasaun, iha GMN iha ne'e, iha mós Media Lab, iha jornál, no mós news streaming, husi STL, Dili Post, Timor Post, média independente, i com certeza sira hakarak rona husi señór Ministru tópiku ne'ebé interesante kona-ba militár i dezenvolvimentu. Kolega sira hotu, iha ita-nia oin iha señór Ministru i ita hotu hatene, ita hotu akompaña nonu governu konstitusionál nia programa ba tinan 5 nian, iha setór defeza. Tantu setór defeza, Estadu Timor-Leste reafirma ninia postura estratéjika iha defeza. Maibé nafatin iha respeitu ba iha Estadu de Direitu Demokrátiku. I mós kontinua ba iha oinsá respeitu ba diplomasia, ita-nia polítika diplomasia Timor-Leste, hanesan mós atu oinsá atu prevene no rezolve konflitus ne'ebé iha, maibé mós mantein nafatin forsa ida ne'ebé haree ba iha, bele dehan katak Karta Nasoins Unidas nian oinsá atu bele mantein bainhira presiza atu garante ita-nia independénsia nasionál. Ha'u hanoin ida-ne'e rezumu ida husi ita-nia setór defeza ne'ebé nonu governu konstitusionál reafirma nia pozisaun i tanba ne'e mak ohin ita hili tópiku ida militár i dezenvolvimentu i Ministru Defeza pertinente tebes i domina tebes iha matéria ida-ne'e, i ohin ita bele rona. Ha'u hanoin tempu tomak ha'u entrega ba señór Ministru atu hato'o hanoin balun, i depois hanesan baibain, depois de señór Ministru ko'alia, iha tempu balun, ha'u sei fó tempu balun ba kolega sira atu bele hato'o dúvidas balun karik presiza. Kolega sira foin to'o, halo favór hola fatin, ha'u entrega ba señór Ministru tempu tomak. Obrigadu, señór Ministru. Obrigadu, señór Expedito. Boa tarde, maluk sira hotu. Konstitui ba ha'u prazer ida bele mai iha Meet the Press, hanesan programa ne'ebé maka señór Expedito halo iha ámbitu do nono governu konstitusionál nian, ne'ebé governante sira bele ko'alia ba média para atu bele estende saida de'it maka governantes husi kada ministériu halo ba ita-nia rain. Wainhira ita ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé mak ohin señór Expedito ko'alia, militár i dezenvolvimentu, antes de ko'alia militár i dezenvolvimentu, ha'u hakarak atu ko'alia uluk Forsas Armadas e o Desenvolvimento. Hanesan ita hatene katak ita-nia Forsas Armadas mai husi FALINTIL, ne'ebé maka foin loron tolu ba kotuk ita selebra tinan 49 sira-nia ezisténsia, hanesan Forsas de Libertasaun Nasionál, ne'ebé maka sira hasoru okupasaun Indonézia nian, wainhira Timor-Leste halo proklamasaun unilaterál hanesan repúblika ida demokrátika, livre i independente. Entretantu, loron 10 depois, hetan okupasaun husi ita-nia viziñu. Iha ne'e, ita-nia FALINTIL sira kontinua sira-nia jornada atu bele luta ba libertasaun nasionál. I prosesu de luta de libertasaun nasionál to'o iha nia rohan, wainhira iha Timor-Leste, ho vontade timoroan sira-nian, hamutuk ho apoiu komunidade internasionál nian, iha Timor-Leste bele realiza oportunidade ida ba konsulta populár. Katak konsulta ne'ebé mak tenke halo ba povu, wainhira iha parte envolvente ou interesante rua, ida hanesan poténsia administrante, ida hanesan poténsia okupante, i ida fali maka Nasoins Unidas, liuhusi Sekretáriu-Jerál nia kompeténsia rasik, buka atu hetan solusaun ida fó ba timoroan sira para bele kumpre rezolusaun Nasoins Unidas nian, tuir direitu internasionál, ne'ebé mak hatete katak timoroan sira iha direitu atu bele eskolla sira-nia destinu. Iha ne'e maka surje oportunidade ida, ita bolu referendu. Ne'ebé mak loron hira tan, ita sei komemora tinan 25. Husi ne'e ita bele hatene katak ita-nia Forsas Armadas iha jornada ida naruk tebetebes, luta para atu bele liberta ita-nia rain. Depois de 99, kuandu ita-nia rain libertadu ona, ita tama iha prosesu da construção do Estado e da Nação. I prosesu do Estado, construção do Estado e Nação, naturalmente ke haree ba iha setores hotu-hotu. Husi setores ne'ebé mak atu bele funsiona hanesan Timor-Leste, hatuur hanesan Estadu soberanu ida, hatuur hanesan Estadu demokrátiku ida, i hatuur hanesan Estadu ida ne'ebé maka ho órgauns hotu-hotu funsiona i setores hotu-hotu funsiona. Hanesan ita hatene katak ita-nia Forsas Armadas hetan oportunidade ne'ebé maka mai husi Nasoins Unidas, mai mós husi ita-nia vontade i vontade ita-nia líder sira-nian atu bele transforma ba forsa regulár ida. Ne'ebé maka ita bolu F-FDTL, ne'ebé maka iha tinan 2001, iha loron 2, fulan Fevereiru, Forsas Armadas FALINTIL transforma ba iha forsa regulár ida. Katak tuir ita-nia vontade, kria lei ida ne'ebé maka mai iha mahon Nasoins Unidas nian, forma Forsas Armadas Timor-Leste nian, hanaran F-FDTL, ne'ebé maka mai kedas husi 2001 halo nia transformasaun to'o ohin loron. I transformasaun ne'e hala'o iha Forsas Armadas tranzita husi ita-nia embrião da força, 600 militares ne'ebé maka forma hanesan inisiadores ou embrião para atu forma Forsas Armadas, i depois evolui. Evolui hanesan ita hotu hatene katak husi 600 ne'e aumenta to'o ohin loron hamutuk 3400 militares. I husi transformasaun ne'e, orientasaun maka polítika governu hotu-hotu, dezde primeiru governu konstitusionál to'o agora, buka atu bele oinsá maka transforma ita-nia estrutura militár ne'ebé mak eziste, bolu F-FDTL ne'e, para atu bele sai forsa ida moderna, forsa ida profisionál, forsa ida konvensionál, forsa ida ne'ebé maka bele enkuadra nia ezisténsia tuir Konstituisaun da Repúblika, tuir leis ne'ebé maka Estadu Demokrátiku de Timor-Leste hakarak. Iha transformasaun ida-ne'e, naturalmente ke ita halo beibeik, desde primeiro dia da transformação, hanesan ita-boot sira akompaña, husi ita-nia militares sira-nia formasaun desde Metinaro, transforma ba iha batalhões, estrutura operasionál, primeiru iha Lospalos, i depois sira transforma fila fali ba segundu batalhaun, i posteriormente kria tan komponentes ida, ita bolu komponente navál, i tuir tan ita bolu komponente aérea. Hanesan mós ha'u hakarak atu ko'alia uitoan katak iha prosesu transformasaun ne'e, ita-nia forsa, ita-nia F-FDTL, dala ruma sofre ona prosesu de transformasaun dala tolu. Primeiru, porque ita-nia forsa, wainhira atu halo transformasaun ba forsa regulár ida, Nasoins Unidas husu King's College, ekipa ida mai husi King's College, para halo estudu ida, para atu haree dehan Forsas Armadas ba Timor-Leste ne'e oinsá. I sira determina katak Forsas Armadas ida ba Timor-Leste iha de'it 1500 militares regulares i 1500 militares rezervistas. Estrutura saida mak sira propoin? Katak sira propoin konstituisaun de batalhaun infantaria lijeira rua i batalhaun de infantaria lijeira rezervista rua. Ho tan kompañia independente ida, ne'ebé mak hanoin atu destaka ba Oekusi, i unidade ida de komunikasoens. Maibé, sira la hanoin katak la viável ba Timor-Leste atu bele haree ba tasi, i atu haree mós ba lalehan. Iha ne'e mak ita-nia líder sira deside katak lae, independénsia ne'e la'ós iha de'it rai-maran. Independénsia ne'e tenke habelar ba to'o iha tasi, ne'ebé mak pertense ba Timor-Leste nia jurisdisaun tuir lei internasionál. I nune'e maka iha dia 12 de janeiro de 2022, moris komponente navál. Tuir fali transformasaun seguinte, hanesan komponente navál, moris tiha, iha estudu King's College nian, hakat liu tiha pasu ida, i ita-nia xefe do Estado-Maior General, ho governu anteriór, inisia fila fali estudu ida ita bolu Forsa 2020. Husi estudu ne'e rezulta, em vez de ita iha de'it batalhaun rua regulár, ho batalhaun rua rezervista, ho kompañia independente ida, ita konstitui komponente lima: komponente terrestre, komponente navál, komponente aérea, komponente de formasaun i treinu i komponente de apoiu lojístiku. Husi rezultadu de estudu husi Forsa 2020 ne'e, ita buka implementa. Ita buka implementa i, entretantu, mosu krize, iha diminuisaun do efetivu militares sira, iha mós alterasaun iha ita-nia estrutura. I tempu pasa, governus foun mai, kontinua nafatin ho estudu ne'e, i entretantu, iha 2002 ona, mosu fila fali kontinuasaun de estudus Forsa 2020, hamoris ou halo fila fali revizaun ida ba iha ita-nia estrutura da forsa, forma de'it komponente tolu. Maka komponente terrestre, komponente navál, komponente aérea, ho ida tan unidade ou Unidade de Serviços e Apoio. Ne'e katak unidade ida ne'ebé maka iha dependénsia diretamente ba Kuartél-Jerál, para atu bele prepara lojistikamente, administrativamente, ba iha sustentasaun de komponente tolu ne'e. I to'o ohin loron, agora daudaun, ita la'o hela ho estrutura ne'ebé mak ita estabelese. Maibé, husi estrutura ne'e hotu, bazeia mós ba estabelesimentu de konseitu ida, definisaun, katak ita-nia militár sira atu halo saida, ita-nia militár sira-nia dezenvolvimentu oinsá, i estrutura Forsas Armadas nian ne'e, ita bele enkuadra iha dezenvolvimentu nasaun nian ne'e, ho saida, ho rekursu saida maka ita bele dezeña. Iha ne'e maka mosu konseitu estratéjiku militár. Konseitu estratéjiku militár ne'e importante tebetebes para atu bele dezeña Forsas Armadas nia karakterístikas, Forsas Armadas nia misaun, Forsas Armadas nia sistema, Forsas Armadas nia estrutura oinsá, i Forsas Armadas nia dispozitivu, Forsas Armadas atu koloka iha ne'ebé, i Forsas Armadas sira-nia misoens, ou oinsá mak bele, bainhira mak bele emprega Forsas Armadas. Iha ne'e, konseitu ida-ne'e mosu, konseitu ida-ne'e hatete katak ita presiza Forsas Armadas ida ne'ebé maka ho kbiit atu bele halo, atu bele hapara kualkér tentativa husi agresaun mai ita-nia soberania. Ita-nia Forsas Armadas ne'e mós tenke iha kbiit atu bele para kualkér tentativa husi agresór ruma maka atu hakat liu ita-nia soberania, ita iha kbiit para atu bele oferese rezisténsia i hein forsas exteriores husi ámbitu Nasoins Unidas nian karik, ou aliadus nian, se ita la iha aliadus, para atu bele mai apoia ita. Ida-ne'e bazeia ba iha saida? Bazeia ba ita-nia esperiénsia iha 75. Iha husi duni konseitu ida-ne'e, para atu bele kumpre misaun saida mak ha'u hatete daudaun ne'e, ita presiza dezeña forsa ida ki'ik, forsa ida efetivu i forsa ida proporsionál. Forsa ida ki'ik signifika katak ita labele dezeña Forsas Armadas ida boot liu ita-nia kuantidade, ita-nia populasaun. Ita-nia populasaun iha 1,3 milhões de pessoas, ita bele halo proporsaun de forsas 1 por 300 ou 1 por 200, depende ba ita-nia kbiit ekonómiku. Iha forma seluk para atu haree Forsas Armadas ida ki'ik, haree ba tamañu jeográfiku ne'ebé mak ita iha. Ita-nia rain, rai-isin, iha 14 mil quilómetros quadrados liu uitoan, i ita-nia tasi iha por volta de cinco ou sete vezes mais que ita-nia territóriu fíziku. Husi ita-nia espasu aéreu, boot liu uitoan husi ita-nia rai leten, tau tan espasu ne'ebé mak ita bolu águas territoriais, wainhira ita define hanesan ita-nia espasu de soberania nasionál, ita estende ba lalehan, ida-ne'e maka ita-nia espasu de soberania aérea. I ida fali mós, ita mós tenke tau em consideração, kuandu ita hanoin dehan atu dezenvolve Forsas Armadas ida ki'ik, labele iha dimensaun ida boot liu ita-nia ekonomia, ou labele atu hakat liu uzu ou gastus ne'ebé maka bele boot liu ita-nia orsamentu do Estadu de forma jerál, ou orsamentu do Estadu ne'ebé maka atribuídu ba iha ita-nia setór da defeza. Ida tan fali maka haree ba evolusaun da siénsia i teknolojia. Wainhira ita hakarak atu bele defende ita-nia soberania iha espasu aéreu ou iha espasu marítimu, i mezmu ke iha espasu territóriu, aplikasaun de rekursus balun ke implika uzu de teknolojia, hanesan ró, hanesan aviaun, ita presiza iha koñesimentu. Para além de iha koñesimentu, ita mós tenke iha kbiit atu oinsá maka bele sustenta, mantein meiu sira-ne'e para bele kontinua operasionál. Ida-ne'e maka husi perspetiva forsa ki'ik. Agora, forsa ida ne'ebé mak efetivu. Forsa ida ne'ebé mak muito bem organizadu, forsa ida ne'ebé maka militár sira iha kriatividade, forsa ida ne'ebé maka militár sira-nia organizasaun ne'e, sira-nia jestaun ne'e orientadu ba iha misaun, Forsas Armadas ida ne'ebé maka iha lojístika ne'ebé maka adekuada, i só ho rekursus, aplikasaun de rekursus, hanesan ekipamentus, materiais, armamentu, meius, ho tan infraestruturas ne'ebé mak adekuada, maka bele viabiliza ba iha ita-nia militares sira atu bele sai halo organizasaun ida sai efetivu. Agora, husi fali parte ida maka Forsas Armadas ida ki'ik i proporsionál. Proporsionál iha ne'e relasiona liu ho uzu de orsamentu ne'ebé maka atribui. Uzu de orsamentu ne'ebé maka atribui, hanesan ohin ha'u hatete, kresimentu ita-nia Forsas Armadas, ita-nia militares sira husi 600 militares, dezenvolve to'o ohin loron, atinje ona 3.400 pessoas, militares. I ho estudu de 2020 ne'ebé maka eziste, autoriza para que ita-nia Forsas Armadas bele husi militares, efetivu militares sira bele aumenta tan to'o 5.600. Mas ida-ne'e presiza halo ho tempu i depende mós ba ita-nia kondisoens i situasoens ekonómikas. Ida-ne'e maka sai hanesan baze fundamentál ba dezenvolvimentu ita-nia Forsas Armadas ou ita-nia militares sira. Agora, wainhira ita ko'alia dezenvolvimentu Forsas Armadas iha prosesu da construção do Estado-Nação, oinsá maka ita halo ita-nia Forsas Armadas? Iha modelu tolu ne'ebé maka importante tebetebes, tuir siénsia militár, palinolojia, hatete katak iha métodu tolu. Primeiru métodu mak haree ba nivel de ameaças. Segundu métodu mak haree ba kapasidades ne'ebé maka ita hakarak dezenvolve mínimu para bele asegura ita-nia soberania tuir Konstituisaun. Kapasidade tolu ou métodu tolu maka oinsá maka ita bele dezenvolve ita-nia forsas tuir estrutura ne'ebé maka sai hanesan eransa ida. Iha ne'e ita-nia realidade hatudu katak eransa F-FDTL nian mai husi FALINTIL. Entaun, métodu tolu ne'e mak ita aplika. Ita aplika, ita konsentra liu ba iha segundu métodu, métodu de kapasidade, de dezenvolvimentu tuir kapasidade. Agora, kapasidade mak ohin ha'u hatete ona ne'e, kapasidade ba iha ita-nia forsa terrestre, kapasidade ba iha ita-nia forsa navál, kapasidade ba iha ita-nia forsa aérea, i ita aumenta tan agora estrutura ida ita bolu Autoridade Marítima Nasionál, estrutura ida ne'ebé mak interdisiplinár, interministeriál, ne'ebé maka haree liu ba autoridade Estadu nian iha tasi. Kapasidades hirak ne'e maka ita dezenvolve. I iha kapasidades hirak ne'e, saida mak ita tenke tau atensaun? Rekursus umanus, rekursus fízikus, hanesan infraestruturas, ekipamentus, materiais, fundus, i nune'e mós rekursus intelektuais. Oinsá maka ita hanoin ba ita-nia defeza, hanoin ba ita-nia seguransa, la'ós militares sira de'it, ita-nia sosiedade sivíl mós, nasaun tomak tenke hanoin oinsá maka ita bele defende ita-nia soberania, porque ida-ne'e sita iha Constituição da República. Iha fali kapasidade, kestaun ida maka muito importante maka lideransa i jestaun. Husi lideransa iha nivel altu, komandu i diresaun, tuir fali iha lideransa médiu, jestores sira, tun fali to'o iha lideransa baze, sira ne'ebé maka iha parte tátika. Ida-ne'e muito importante ke ita dezenvolve iha ita-nia dezenvolvimentu Forsas Armadas nian, porque husi efeitu do desenvolvimento das Forças Armadas maka halai ba iha preparasaun, modernizasaun i profisionalizasaun ita-nia militares sira-nian. Agora, kuandu ita ko'alia tema ida ne'ebé mak foin señór Expedito aprezenta, katak militár ho dezenvolvimentu. Militár ho dezenvolvimentu signifika kada militár individuál enkuadra iha instituisaun ida, bolu Forsas Armadas, i nia enkuadra iha organizasaun ida ne'ebé maka rejimentadu. Enkuadra iha organizasaun ida ne'ebé maka iha regras, iha normas, iha regulamentus próprius ne'ebé maka orienta nia. Agora, oinsá maka militár sira bele partisipa i bele kontribui mós ba iha dezenvolvimentu? Sira halo através de sira-nia instituisaun, maka Forsas Armadas. I Forsas Armadas nia responsabilidade maka prepara sira atu sai forsa ne'ebé maka moderna, forsa ne'ebé maka profisionál. Forsa ne'ebé maka moderna signifika katak iha artikulasaun husi militares sira-nia hanoin, husi militares sira-nia hahalok, husi militares sira-nia asoens, relasiona ho sira-nia organizasaun i relasiona ho sosiedade. I liuliu relasiona ho Estadu-nasaun. Adapta sira-nia an ba iha dezenvolvimentu do Estadu-nasaun, dezenvolvimentu da teknolojia, dezenvolvimentu da ekonomia, dezenvolvimentu iha siénsias, dezenvolvimentu saida de'it maka ita-nia Estadu halo, militares sira tenke ajusta sira-nia an. Inkluzivamente iha parte da ekonomia familiár. Husi parte hirak ne'ebé mak ha'u ko'alia, militares sira bele haree oinsá maka transforma sira-nia an, ajusta sira-nia an i adapta sira-nia an ba iha dezafius ne'ebé maka globalizasaun fó. Katak organizasoens sira, sosiedade sira, nasoens sira tenke ajusta ba modernizasaun. Agora, parte profisionalizasaun. Militares sira tenke obedese i tenke artikula sira-nia hahalok, sira-nia komportamentu, sira-nia atitude i sira-nia asoens tuir normas, tuir regras, tuir regulamentu, tuir leis ne'ebé maka define para atu bele orienta sira. I rezumu husi profisionalizmu ne'e katak militares sira tenke hadomi sira-nia profisaun. Tanba sai hanesan devér lulik ida ba iha sira atu serve Estadu, atu serve nasaun i atu serve interese ema barak nian. Ida-ne'e ita halo ho tempu. Tanbasá mak ha'u ko'alia hanesan ita halo ho tempu? Porque ita-nia militár sira, hanesan ita-boot sira hatene, husi prosesu de transformasaun ne'e, militares foun sira mai husi sosiedade. Produtu sosiedade nian maka ita rekruta, hodi ita forma sira hanesan militár, i ita enkuadra sira iha instituisaun das Forças Armadas. Signifika saida? Signifika saida? Katak sira iha formasaun hanesan militár, sira mós iha formasaun umana, ne'ebé maka lori kedas husi sosiedade. Sira lori husi sosiedade valores balun ne'ebé mak iha, ita hametin tan ensinamentus i valores militares ne'ebé maka sira presiza para atu bele kumpre misaun institusionál. Ha'u hanoin, para já ha'u bele ko'alia to'o iha ne'e, i depois se iha tan pontus balu ita bele dezenvolve tan. Ok, obrigadu, señór ministru. Kolega sira hotu, ita rona ministru nia esplikasaun liuliu ba tópiku ne'ebé ita fó kona-ba militár i dezenvolvimentu, i ministru esplika kle'an liután liuliu kona mós ba Forsas Armadas i dezenvolvimentu. Portantu, se ita bele hola husi esplikasaun señór ministru nian, ita bele dehan katak ita foti métodu ou modelu tolu ne'ebé ohin señór ministru foti. Portantu, karik liuliu ba kolega sira ne'ebé halo kobertura iha F-FDTL ou iha Ministériu Defeza, ida-ne'e hanesan bele dehan katak referénsia ne'ebé natoon. Maibé liuliu editór sira, dala barak kolega editór sira, jornalista sira mai halo notísia, depois kuandu ita ladún komprende uitoan kona-ba regras militares, modelu sira ne'ebé ohin señór ministru hato'o, portantu ita bele sai editór ne'ebé ke bele komprende liután bainhira ita halo edisaun. Ne'ebé kolega sira, ita iha tempu to'o 5:30, ita sei iha 45 minutos para iha perguntas e respostas. Maibé tanba ita-nia programa ne'e hanesan baibain, fulan-fulan, ne'e informál, ne'ebé fala favór, iha bee, iha dosi balun, iha meza leten, halo favór, bele nasá, loke daudaun, à medida que ita prepara hanoin balun, dúvidas balun atu hato'o ba señór ministru karik, ita mós bele apresia daudaun saida maka SECOMS tau iha meza leten, ne'e hanesan para ita halo diskusaun karik, ita bele mós ho nafatin ita-nia konseitu katak ida-ne'e la'ós atu iha teste ka, ne'e hanesan atu hasai dúvidas bainhira ita halo kobertura, buat balun ke karik durante kobertura seidauk hetan señór ministru atu esplika, i ohin oportunidade di'ak, señór ministru bele mai ho ita, oras ida ho balun, para ita bele loke hasai dúvidas ne'ebé ita iha. Ne'ebé ha'u karik, ha'u loke ba kolega na'in-tolu atu bele halo pergunta, maibé labele sees husi tópiku ne'ebé Forsas Armadas e Dezenvolvimentu, ou Militár e Dezenvolvimentu. Ne'ebé ha'u loke ba mana Suzana, Media One Timor. Mana Suzana, Media One Timor. Tuir fali husi Media Labe. Ha'u bá sorin malu ne'ebá. Husi ne'ebé? SAP News. SAP News. Ha'u loke lai ba tolu, lima lai, ida, kolega ida ohin ne'ebá. Husi? Média Independente. Ha'u fó mós ba ida husi munisípiu, Rádio Moldoko. Rádio Moldoko. Rádio Maubisse. Rádio Komunidade Maubisse. Oke, ha'u loke uluk ba, ha'u fó uluk ba mana Suzana. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Permite ha'u naran Uzu husi Media One Timor. Ha'u iha pergunta. Labele haat. Tantu ha'u fó ba kolega ida rua de'it. Para iha tempu ita bele, se bele mana Suzana rua, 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 ema ida bele halo pergunta rua. Tanba kolega barak, ne'ebé mana Suzana ha'u la fó haat, rua de'it. Oke, mana Suzana, halo favór. Di'ak. Ita hatene hanesan ohin Sua Exelénsia esplika ona katak forsa ne'ebé modernu liga ho sira-nia asaun ba sosiedade no teknolojia. Iha atu nune'e bele garante mós sira-nia ekonomia familiár ninian. Oinsá iha ka lae lei ida ne'ebé ke, lei militár ida ne'ebé ke atu garante sira-nia ekonomia familiár ninian, liga ho militár ne'ebé ke feen liuhusi ida, balu feen rua tolu, hanesan ne'e. Ne'e oinsá, iha ka lae lei permite ba sira? Tanba ha'u hasoru difikuldade ida-ne'e, no agora daudaun ha'u-nia família iha hela prosesu ida-ne'e, no ha'u mak sai hanesan moderadora ba rezolve problema ida-ne'e. Ne'e parte primeiru. Parte segundu nian, tuirmai, iha tanba saida mak militár F-FDTL ne'e nia la iha fronteira, nia la iha fronteira, maibé ita-nia BOP de'it mak iha ne'ebá. Tanba ita haree katak iha Indonézia ninian, sira iha forsa. Maski ida-ne'e iha tinan hirak liubá, leva ona no sai hanesan kestaun ona, ita-nia Ministru Defeza momentu ne'ebá koloka tiha ona ita-nia F-FDTL, maibé ikus liu la konsege. Ida-ne'e fó difikulta ba ita-nia seguransa terrestre ninian ka lae? No difikuldade ida seluk ba ita-nia marítima ne'e, ita hasoru problema barak. Ne'ebé ke ita-nia ikan mós lakon, ita rikusoin iha tasi laran ne'e barak loos. To'o agora difikuldade saida mak husi ita-nia militár Timor-Leste hasoru? Obrigadu barak. Ok. Ba média labe. Labele liu rua. Ida di'ak liután. Tes. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u naran kompletu Honório Guterres, ha'u husi média labe. Di'ak, ha'u-nia perguntas la barak. Ha'u hakarak atu... La barak ne'e hira? Rua de'it karik. Entaun dehan rua, labele dehan la barak. Dehan ba. Di'ak, ha'u-nia perguntas mak ne'e, ita ko'alia kona-ba militár i dezenvolvimentu. Sin. Dala barak situasaun iha internál ne'e, ita dehan polísia mak halo seguransa. Maibé, ha'u-nia perguntas mak ne'e, tanba saida mak F-FDTL halo seguransa ba iha SEATOU? Ne'e ita dezenvolve mak hanesan ne'e ka oinsá? I pergunta, ita iha ona rekursu ba iha Forsa Aéreo ka oinsá? Ok. Rua ona. Sin. Ok. Rekursu ba Forsa Aérea, eh? Ok, obrigadu. Ba SAP News. Obrigadu. Ha'u-nia naran Sérgio, husi SAP News, ha'u iha pergunta rua de'it. Primeiru, kona-ba oinsá ho kapasidade forsa militár atu asegura ita-nia peska ilegál sira ne'ebé maka iha tasi laran ne'e. Tanba sá maka to'o agora ita seidauk bele kontrola ida-ne'e ho di'ak? Segundu, oinsá ho sistema de kontrolu iha forsa militár? Tanba sá maka dala ruma forsa sira uza farda para halimar TikTok? Tempu sira liubá ida-ne'e la akontese. Oinsá ho haree ida-ne'e ba oin? I ohin mós ko'alia kona-ba profisionalidade, kapasidade iha área teknolojia nian. Saida maka Ministériu Defeza sei halo iha mandatu ida-ne'e para atu bele kontribui ba ita-nia sistema militár ne'ebé maka forte liu, estratéjiku liu iha Timor-Leste, ba dezafiu sira ba oin? Obrigadu. Iha ka, iha militár uza farda ba halo TikTok? Ou sira mak ministru bele responde. Se militár halo TikTok ne'e la hatene loos-loos ka lae. Ok, Independente, Jornál Independente. Di'ak, boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia perguntas primeiru maka ohin ministru ko'alia kona-ba militár ida ne'ebé maka ki'ik no proporsionál. Ha'u-nia perguntas mak ne'e, ita-nia militár sira ne'ebé mak agora daudaun ita durante ne'e ita rekruta ona, ida-ne'e tuir preenxe ona ka lae ba, ohin ministru ko'alia kona-ba proporsionalidade ne'e. Segundu, kona-ba foin lai, Exelénsia Ministru bá hasoru Primeiru-Ministru atu hato'o prioridade rua ba Primeiru-Ministru atu implementa iha militár ne'e. Primeiru, atu militár sira bele fó apoiu umanitária iha tempu dezastre naturais ruma, karik sira mós bele tun direta fó apoiu ba ita-nia populasaun sira ne'ebé maka iha afetadu ba dezastre naturais ne'e. Ida segundu, kona-ba dehan mós katak apoiu saúde ba, mós ba populasaun sira ne'ebé maka afetadu iha dezastre naturais. Perguntas mak ne'e, bainhira maka implementa planu ou programa prioridade rua ne'e? Oke. Obrigadu. Ikus liu, Rádiu Komunidade Maubisse. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia pergunta mós rua de'it. Hanesan ita, ohin ita iha ne'e tópiku ne'e ita ko'alia kona-ba militár i dezenvolvimentu. I iha, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, iha asuntu rua ke importante tebes maka ko'alia kona-ba rekursus umanus ho mós kona-ba infraestrutura. Ha'u-nia pergunta maka ne'e, oras ne'e daudaun ita hala'o dezenvolvimentu ida iha Aileu, kona-ba fatin formasaun. Tempu ne'ebá ne'e Sua Exelénsia mós sei envolve hela hanesan vida militár, no mós responsavel hela hodi harii uma formasaun iha Aileu. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, to'o agora ne'e, nia progresu to'o iha ne'ebé? Ida segundu, kona-ba oinsá kooperasaun parte F-FDTL ninian ho PNTL hodi hala'o preparasaun ba simu sua santidade iha tempu oin mai. Obrigadu barak. Oke. Obrigadu ba kolega sira ne'ebé kooperasaun F-FDTL ho PNTL iha vizita Amu Papa nian. Ikus liu ne'e, ohin. Hodi ida primeiru ne'e, rekursus umanus, infraestrutura, iha Aileu, eskola militár ka formasaun militár. Oke, kolega sira. Kolega husi komisáriu, konselleiru husi Konsellu de Imprensa, bele mai tuur iha oin ne'e. Prezidente la mai, ita-boot reprezenta prezidente Konsellu de Imprensa. Oke. Ha'u, portantu, kolega sira, agora kolega sira balun seidauk apresia ba iha bee manas ho dosi balun ne'ebé iha meza leten, halo favór. Oke, iha pergunta 10, husi kolega na'in-lima, jornalista na'in-lima, ami fó ba señór ministru atu bele responde. Karik labele responde hotu, iha tempu seluk ita bele responde, mas karik iha señór ministru nia notas kala iha balun bele responde, balun karik bele depois maka responde. Mas iha pergunta 10 ba señór ministru. Halo favór, señór ministru. Obrigadu, señór Expedito. Perguntas ne'ebé maka di'ak tebetebes, perguntas ne'ebé maka hatudu katak ita-nia média ne'e atentu ba dezenvolvimentu ita-nia instituições do Estado, em particular, desenvolvimento das Forças Armadas. Ha'u fiar katak jornalista sira, ita-boot sira halo peskiza ba iha pasta defeza militár nian ne'e, ita-boot sira halo peskiza ba lei sira, halo peskiza ba dokumentus estruturantes hotu ne'ebé maka define oinsá maka atu bele orienta Forsas Armadas. Ha'u buka iha ne'e tenta responde perguntas ne'ebé maka hanesan, i depois ha'u enkuadra iha misoens, enkuadra iha kuadru jurídiku, enkuadra iha kapasidades balun ne'ebé maka ita-nia forsa iha, tuir ita-boot sira-nia preokupasaun. Ha'u komesa kedas lai, uluk lai ho fronteira, depois posteriormente ita sei ko'alia kona-ba poligamias iha instituisoens, hanesan F-FDTL i iha ita-nia nasaun rasik. Ha'u iha opiniaun de'it, mas ita bele ko'alia kona-ba ida-ne'e. Agora, wainhira ita ko'alia kona-ba fronteira, ita ko'alia kona-ba ita-nia tasi, hanesan ohin ha'u hatete. Dia 12 de janeiro, wainhira ita estabelese ita-nia komponente navál, ita-nia viziñu sira la konkorda katak ita tenke iha komponente navál. Maibé ita-nia líder sira hatete dehan independénsia ne'e estende to'o iha ita-nia tasi, i estende to'o iha ita-nia lalehan. Signifika katak husi tasi mós ita iha fronteira, i husi lalehan mós ita iha fronteira. Maibé, sira sempre hanoin katak ita tenke iha fronteira ida, polítika, intensaun polítika, katak iha fronteira ida ne'ebé maka amigável, fronteira ida ne'ebé maka apaziguadu, fronteira ida ne'ebé maka desmilitarizada. Ne'e intensaun polítika husi ita-nia polítiku sira hotu, liuliu fundadores da nação. I sira haree katak fronteira ne'e sensivel tebetebes. Tanba sá? Tanba Timor-Leste nia Konstituisaun da Fronteira hamutuk ho país boot rua, husi norte maka Indonézia i husi sul maka Austrália. Sira na'in-rua poténsias médias. Timor-Leste foin maka hahú nia jornada hanesan Estadu-nasaun. Vulnerabilidade barak tebetebes. Ita iha istória moruk ho Indonézia, tanba Indonézia okupa ita-nia rain politikamente, fizikamente. Maibé tuir lei internasionál, ne'e katak nia halo sala. Husi apoiu internasionál ne'ebé mak ita hetan, ita forsa nia para husik hela ita, ita ezerse ita-nia direitu ba ukun rasik an. Depois de ukun rasik an, primeira polítika ke ita estabelese ho sira atu hametin ita-nia relações diplomáticas. Hametin ita-nia relações diplomáticas, hahú kedas ho rekonsiliasaun nasionál. Para atu haluha tiha saida maka liu ona, i saida maka liu ne'e sai hanesan konsekuénsias ne'ebé maka ita konkista ona ita-nia libertasaun nasionál. Ida-ne'e desizaun ida ne'ebé mak ita-nia líder sira halo, difisil tebetebes ba maluk sira, sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka sente katak sira lakon sira-nia parentes, sira lakon sira-nia família sira ba iha prosesu ida-ne'e. Maibé realidade polítika globál ne'ebé maka hatudu ba iha ita rai ki'ik, ita tenke haree dalan ida ne'ebé maka di'ak liu para atu bele hametin pás. Agora, wainhira ita ko'alia kona-ba ita-nia fronteira marítima, ita ko'alia kona-ba atividade saida de'it maka liu iha ita-nia tasi. Atividades ne'ebé maka liu iha ita-nia tasi, atividades husi sul, ita hatene katak iha estrasaun de minerais ho gás, esplora minerais ho gás. Iha sul, iha mós peskas ilegais. Iha sul, iha mós pasajen ró nian ne'ebé maka tula pasajeiru sira, ne'ebé maka hakat husi Oseanu Índiku ba iha Oseanu Pasífiku, i husi Oseanu Pasífiku hakat mai iha Oseanu Índiku. Ida-ne'e maka karakterístikas ne'ebé mak ita-nia tasi fó. I ita bele, wainhira ita ko'alia ba seguransa iha ita-nia tasi, ita tenke haree ho prizma, ho ángulu ida ne'ebé maka boot. Oinsá maka ita bele salvaguarda ita-nia tasi. Mas kuandu ita ko'alia tasi, espasu de jurisdisaun nasionál, i espasu de jurisdisaun nasionál mais ke pertense ba iha ita. 12 milhas husi rai-maran ba iha tasi laran, 12 milhas, ne'e pertense ba ita-nia soberania kompletu, katak águas territoriais. Sé de'it maka liu husi ne'e, obrigatoriamente husu autorizasaun, husu autorizasaun maka bele liu. Maibé husi 12 milhas ba iha 24 milhas, to'o iha liña média ou to'o 200 milhas, ita bolu zona ekonómika eskluziva. ema hotu bele liu. Uma vez que liu, la kria atividades ne'ebé maka bele kompromete ita-nia autoridade. Iha tasi de jurisdisaun nasionál i internasionál, liuliu husi 12 milhas to'o iha liña média ou to'o 200 milhas, ita bolu zona ekonómika eskluziva, tasi okos pertense ba ita, tasi laran pertense ba ita, liuliu ikan, ho rekursu sira seluk. Mas tasi em si, navegasaun ne'e, ema hotu bele liu. Agora, ita define ita-nia liña fronteira, ita konsege manán ho Austrália. Para atu bele determina katak liña média entre Timor-Leste ho Austrália, loos ona. Mas ita labele haluha katak ita sei iha laterál oeste i laterál leste i Mar do Norte, ne'ebé mak ita tenke halo ho Indonézia. Enkuantu definisaun da fronteira marítima, husi parte ne'ebé mak ita tenke halo ho Indonézia ne'e seidauk definida, ita seidauk iha plena autoridade para atu hatete katak ema hakat liu mai ita-nia tasi para na'ok ita-nia ikan. Ita bele asume de'it, sira bele halo atividades. Bele no sentidu de halo ilegalmente, tanba hatene katak ita meius la iha para atu bele proteje. Tanba ida-ne'e maka ita-nia esforsu polítika i diplomátika para atu bele primeiru taka uluk tiha lai ita-nia barreiras i ita-nia fronteira sira-ne'e. Katak define uluk tiha lai ita-nia fronteira sira-ne'e juridikamente. Kuandu define ona ita-nia fronteira sira-ne'e juridikamente, ita iha autoridade ona para atu bele hatete dehan sé maka liu husi ita-nia tasi ne'e legál ka ilegál. Halo atividade sira ne'ebá ne'e legál ka ilegál. Ita asume de'it, halo asunsaun, até dala ruma ita halo espekulasaun. Katak ita-nia tasi ne'e ilegál sira peska ho montante de ita lakon 200 mil dólares por tinan. Ita halo konta oinsá? Ikan kilu ida, 2 dólares to'o iha 5 dólares ou 6 dólares ou até 10 dólares. Ita konta took, ró hira mak halo peska iha ne'ebá. Sé mak iha data ida-ne'e? Ita F-FDTL iha, ita kontrola através de sistema de comando de operações marítimas. Maibé kontabilidade sira-ne'e seidauk akurátiku. Ita atu dehan ita lakon 200 mil dólares por ano, seidauk akurátiku. Porque, hanesan ita hatete, ró ida, ró rua tama mai ita-nia espasu de soberania, peska tiha hotu, husik tiha sira-nia rede, i depois sira sai fali. Wainhira ita-nia autoridade sira to'o iha espasu ne'ebé mak ita asume hanesan ita-nian, sira iha tiha sorin ona. Signifika saida? Signifika katak ita tenke dezenvolve kapasidade hotu-hotu ne'ebé maka ohin loron ita iha daudaun ona, balun, para atu bele dezenvolve, atu bele halo vijilánsia, i atu bele halo kontrolu iha ita-nia espasu sira-ne'e, apezar de meius fízikus ita seidauk iha. Hanesan ohin dala ruma maluk média sira hatene, iha empresas konstrutores ba iha ró ne'ebé mak ho porsaun boot, ne'ebé mak sira hanoin atu haree fila fali ita-nia kbiit atu oinsá mak bele halo akizisaun ba ró ne'e, i ró ne'e iha kbiit atu bele hela iha tasi laran, liuliu hela iha ita-nia tasi súl, bele to'o loron 30. I se ró ne'e hela loron 30 iha tasi, nia iha kbiit para halo vijilánsia ba iha ita-nia tasi ba kualkér atividade ke liu ita-nia tasi. Agora, meius ne'ebé mak ita iha, meius ne'ebé mak bá to'o objetivu fila fali kedas. Meius balun ne'ebé mak ita iha másimu ne'e nia autonomia loron 5 to'o semana ida de'it. Signifika katak ita sai husi Dili, ou komponente navál nia baze Hera, bainhira ita to'o iha súl, peska ilegál sira halai tiha ona ba mar internasionál. Kuandu sira to'o ona iha espasu internasionál, ita la iha autoridade kualkér atu bele intervein ou atu bele halo apreensaun, nem muito menos fiskaliza sira. Tanba ida-ne'e mak forma sira-ne'e hotu, ita hanoin likus para atu bele, oinsá maka ita iha kapasidade ne'ebé mak nesesáriu, sustentável, ita bele sustenta, para atu bele salvaguarda ita-nia espaço da soberania. Espaço da soberania terrestre, espaço da soberania marítima e espaço da soberania aérea. Agora, relasiona ho militares sira-nia atividades, liuliu iha misoens komplementares ba apoiu umanitáriu, ou apoiu a kualkér situasaun de emerjénsia, ou kualkér situasaun ne'ebé maka sira tenke partisipa. Hanesan ita-boot sira hatene katak ita-nia militares sira iha misoens primárias, mak defeza militár. Maibé, sira mós iha misoens komplementares i suplementares. Komplementares katak misoens ne'ebé maka sira bele halo para bele apoia ita-nia autoridade sira, liuliu atu hatuur kestoens de dezenvolvimentu, kestoens de lei e ordem, kestoens de estabilidade, kestoens de apoia ba iha dezenvolvimentu kontra pobreza ne'ebé mak iha, saúde públika, liuliu iha atividades hanesan ohin maluk sira ko'alia kona-ba SEATOU. SEATOU, partisipasaun militár sira-nian ne'e para bele salvaguarda sidadaun militár sira ne'ebé mós hela iha áreas ne'ebé maka afetada iha eviksaun ne'e. Agora, sé maka atu bele neutraliza ou sé maka atu bele kontrola militares sivis ou sidadaun sira ne'ebé mak hela iha ne'ebá? Tinha que ser militár iha ne'e, iha ámbitu tarefa polísia militár nian. Dala ruma ita iha opiniaun kontraditórias, maibé se ita-boot sira partisipa iha 20 de agosto, selebrasaun 20 de agosto, ita-boot sira rona diskursu señór prezidente nian, até nia bá dook liután, para além de militares sira kumpre sira-nia misaun de defeza militár, militár sira mós tenke partisipa iha dezenvolvimentu, liuliu kontribui mós ba iha leis, fortifikasaun da ordem públika. Ita halo persesaun polítika ba iha ita-nia rain ne'e, dala ruma ita hakarak kompara ho Austrália, kompara ho Amérika ka, kompara ho Fransa ka, kompara ho Inglaterra ka, dala ruma ita dehan labele kedas Forsas Armadas halo buat ruma ne'ebé maka la tuir nia misaun. Señores sira, ita-boot sira iha média, ita-boot sira mós iha ligasaun ba média internasionál. Ita-boot sira haree komportamentu rai barbarak nian ne'e, i ita-boot sira bele hasai ezemplu. Timor nian ne'e di'ak ka lae. Timor nian ne'e seguru liu ka lae. Timor nian ne'e estavel liu ka lae. Timor nian ne'e profisionál liu ka lae. Dala ruma em termos de modernizasaun, lae. Mas em termos de komportamentu ba iha ita-nia sosiedade, ho difikuldades ne'ebé mak ita-nia Forsas Armadas sira hasoru, sira hasoru ho fuan ne'ebé mak boot tebetebes. Tanba sá? Tanba sira banati tuir valores ne'ebé mak FALINTIL sira husik hela. Espíritu de sakrifísiu sira iha. Empeñamentu sira-nian ba iha misaun sira iha. Dedikasaun sira iha. Abnegasaun. Husik buat hotu-hotu para serve interese instituisaun nian, interese nasaun nian, liu buat hotu-hotu. Agora, questões normas, questões regulamentos, questões jurídicas, lei balun ne'ebé maka limita militares sira tenke iha komportamentu apropriadu, hanesan oinsá mak militár ida iha bele aprumadu liu. I unidades militares iha regras. I ita mós hatene katak ho avansu da teknolojia ne'ebé mak iha, mezmu ke iha unidades ne'ebé maka muito bem regimentado, uma vez ke iha infiltrasaun da teknolojia, tendénsia ita ema nian ne'e sempre utiliza teknolojia ne'e. Liuliu ba iha ita-nia joven sira ne'ebé maka hanoin katak média sosiál ne'e é forma ida ne'ebé maka adekuada para sira hato'o sira-nia espresaun, hato'o saida mak sira sente katak sira bele hato'o. Agora, iha regras para atu bele limita militares sira labele halo, sim senhor. Iha formatura ida militares labele halo TikTok. Iha unidade nia laran militares sira labele halo TikTok. Maibé, la taka katak la iha kontrolu totál katak militár ida foin-sa'e, iha ligasaun iha média sosiál ne'e di'ak tebetebes, i nia labele bá iha kantu ida nia halo TikTok, i nia tama iha rede internasionál i lansa hanesan kualkér sidadaun normál ida. Hanesan ohin ha'u hatete. Ita-nia militares sira-ne'e mai husi sosiedade. Saida mak ita-nia sosiedade prodús, ida-ne'e maka komportamentu ne'ebé mak sira iha, iha ita-nia instituições do Estado, inkluzivamente iha vida militár. Agora, iha vida militár, iha regulamentus balun ke limita sira, bele halo saida mak bele halo, i labele halo saida mak labele halo. Mas naturalmente ke la'ós iha F-FDTL de'it mak halo TikTok. Ita-boot sira haree rai liberál sira hanesan Israel. Funu nia laran hela, mas sira halo TikTok. Ne'e Israel. Iha tan rai barak, Ukránia. Iha funu nia laran, mas sira halo nafatin TikTok. La limita, rejimentu hirak ne'e hotu la limita sira-nia liberdade de espresaun. Agora, dala ruma, sira-nia espresaun ne'e kontribui ba reputasaun institusionál, dala ruma mós sira-nia espresaun ne'e bele danifika reputasaun institusionál. I kuandu kompromete prestíjiu instituisaun nian, iha naturalmente ke ita bolu. Mas kuandu sira espresa tanba, sira hakarak atu espresa tanba gozu ida ke sira hakarak halo. Hanesan sidadaun sira, uma vez ke sira bele espresa, ha'u la haree problema iha ne'e. Mas, se sosiedade hatete dehan ida-ne'e la di'ak, ita bele intensifika regulamentus, kontrolu iha ita-nia instituisaun. Hanesan mós saida maka ohin, primeira pergunta kedas saida maka ita-nia maluk jornalista husi média ba Timor, maluk Susana koloka, oinsá mak Forsas Armadas sira, militares sira, iha feen liu ida. Ne'e la'ós militár, ne'e sidadaun. I nia profisaun hanesan militár. Iha militár iha regras próprias, iha regulamentus próprius, iha lei própria ke regula nia. Agora, hanesan sidadaun, nia iha nia komportamentu rasik. Komportamentu ne'ebé maka ha'u iha opiniaun rasik, ha'u, dala ruma se ita iha oportunidade seluk ita bele ko'alia, mas ita labele limita katak nia labele kedas hola feto. Presiza ita hanoin katak iha misoens das Forças Armadas iha kualkér país estranjeiru ruma, até sientista sira dezenvolve pílulas balun ke limita militares sira atu iha vontade atu iha kontaktu ho parseiru sira. Agora, iha ita-nia sosiedade, liuliu iha ita-nia instituisoens militares, ita bele estabelese regras, ita bele ko'alia ho sira, fó edukasaun sívika, fó orientasaun, ko'alia beibeik ho sira iha instituisaun. Mas kuandu sira bá sira-nia uma, ita la kontrola sira. Sé mak tenke kontrola sira? Se sira iha feen, sira-nia feen maka kontrola sira, iha entendimentu di'ak. Se sira iha la'en, sira-nia la'en maka tenke iha entendimentu di'ak entre sira. Porque ne'e buat rua ke dala ruma ida tutan ba ida, ke ita bele buka dalan oinsá maka bele hadi'a. Agora, hanesan ita-boot sira hatene, foin lalais ne'e, Xefe Estadu-Maiór Jenerál tenke halo separasaun de servisu ida ba iha militár ida, la'ós primeira vez. Akontese beibeik ona. Kuandu família sira haree katak situasaun militár ida-ne'e ne'e provoka prejuízu ba iha sira-nia família rasik, família ne'ebé mak sira harii, família propoin situasaun ne'e ba iha komandu, depois komandu toma medidas. Bele medidas dixiplinares, bele grave liu to'o iha separasaun de servisu. Agora, se iha lei ke limita ida-ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira bele halo peskiza uitoan iha instituisoens hotu-hotu, para haree oinsá maka ita bele di'ak liután kontribui ba ita-nia instituisoens. Mas ha'u fiar katak komportamentu hotu-hotu ne'ebé maka fora, dala ruma perante sosiedade, sosiedade iha opiniaun seluk, i dala barak sosiedade, i dala barak família sira aprezenta ba iha estrutura de komandu, aprezenta ba iha ministériu, iha ba ministru, i depois haree ba iha problemas kazu por kazu, para bele sukat, i sira ne'ebé maka tenke toma medidas tuir regulamentu dixiplina militár, foti de'it medidas tuir regulamentu dixiplinár, i sira ne'ebé maka tenke halo, hanesan ohin ha'u hatete, separasaun de servisu, halo separasaun de servisu. Agora, sobre vizita Papa João Paulo II, Papa Francisco nian, hanesan ita-boot sira hatene katak F-FDTL hetan misaun de interesse públiku ne'ebé maka atribuídu para atu bele tulun ita-nia PNTL sira, para bele hala'o durante vizita Papa nian. I misaun ida-ne'e la'o di'ak tebes, sira-nia preparativus ne'ebé maka hala'o enkuadra iha kuadru jurídiku ne'ebé maka ita-nia governu estabelese, kuadru jurídiku ne'ebé maka orienta sira, i kuadru jurídiku ne'ebé maka governu hatuur para atu konstitui bolu forsa-tarefa, forsa-tarefa de seguransa para atu bele asegura vizita Papa nian. Agora, detalles balun tan, ou detalles liután kona-ba seguransa ba iha vizita Papa Francisco nian, naturalmente ke sekretariadu husi komisaun organizadora ba vizita Papa nian, sira sei halo atualizasaun dala ruma semana oin, diariamente, sira sei halo atualizasaun ba iha ita-nia públiku em geral. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia resposta. Iha ida mak husi Aileu dehan. Husi oinsá uluk atu loke eskola militár, ka formasaun iha Aileu, depois até agora hanesan lakon tiha. Loos, iha tan, iha hanoin rua iha ne'e mak ha'u ohin la dau ka, dala ruma kobre. Ida maka novu kampus ba Institutu Defeza Nasionál nian. Ida fali mak se ita-nia forsa ne'e la'o ona tuir planu, planu ne'ebé maka ita-nia forsa ki'ik, i sei proporsionál ona ho orsamentu ne'ebé maka atribuídu ka lae. Ha'u hanoin buat rua ne'e mós ligadu, ida ba iha formasaun, ida ba iha dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Hanesan ita-boot sira hatene katak Ministério da Defesa, ministru, depois de hetan funsaun hanesan ministru, liu tiha fulan balun, prodús kedas diretiva ministeriál. Diretiva ministeriál ne'e mai husi objetivus programa governu nian, ne'ebé mak kada ministériu prodús para atu bele halo programa de dezenvolvimentu ba iha área da tutela, responsabilidade ninian durante tinan 5. Husi tinan 5 ne'e, saida maka Ministériu da Defesa hanoin, liuliu iha, define iha diretiva ministeriál ne'e. Primeiru objetivu estratéjiku maka atu fortalese komponente tolu F-FDTL nian, komponente terrestre, komponente navál, komponente aérea i Autoridade Marítima Nasionál. Segundu objetivu estratéjiku maka oinsá maka bele operasionaliza ita-nia komponente tolu ne'e, inkluzivamente Autoridade Marítima Nasionál. Terseiru objetivu estratéjiku maka oinsá mak bele kapasita lojistikamente konjunta ou lojístika konjunta ba iha ita-nia komponentes F-FDTL nian ho Autoridade Marítima Nasionál. I depois, kuartu objetivu estratéjiku maka oinsá maka inkrementa, oinsá maka hala'o atividades ne'ebé maka hasa'e prestíjiu ita-nia defeza nian. I depois, kintu objetivu maka inkrementa organizasaun de ensinu, de treinu i formasaun de pesoál. Sestu maka inkrementa organizasaun konjuntu de planeamentu estratéjiku. I sétimu maka otimiza artikulasaun operasionál entre ajénsias. I oitavu maka otimiza apoiu militár ba iha sivíl, iha durante situações de emergência. Nonu objetivu estratéjiku maka empregu Forsas Armadas nian para atu bele apoia ita-nia polítika esterna. I 10º objetivu estratéjiku maka hasa'e kestaun de saúde militár i asuntus sosiais. Wainhira ita ko'alia kona-ba objetivu estratéjiku kintu, para atu bele organiza ensinu, formasaun ba iha militares sira, hanesan ita-boot sira hatene. Formasaun baze militár ita halo iha Sentru de Instrusaun Komandante Nicolau Lobato iha Metinaro. Husi formasaun tátiku to'o iha formasaun operasionál. Ba iha formasaun tama ona nivel akadémiku, ita halo ona iha Institutu de Defeza Nasionál. Institutu de Defeza Nasionál dezenvolve iha 2010 i operasionaliza iha 2012. Ao longo de dezenvolvimentu Institutu de Defeza Nasionál nian, nia forma ona polísias i militares sira i kuadrus sivis ne'ebé mak ekivalente ou sira ne'ebé mak partisipa iha organizasoens ekivalentes de seguransa i defeza nian, hamutuk mil i tal ona. Agora, preokupasaun boot ba iha Institutu Defeza Nasionál maka la iha fatin ne'ebé maka adekuada para sira bele hala'o sira-nia knaar hanesan instituisaun de formasaun ba iha kuadrus, liuliu ba iha formasaun de longa durasaun. Entaun, hanoin atu bele halo iha Aileu. Aileu iha planu ne'ebé mak estabelesidu iha oitavu governu, oitavu governu tau osan para atu bele dezenvolve novu campus do Instituto de Defesa Nacional, porém, dezenvolvimentu ida-ne'e la hala'o tanba, ladauk implementa tanba prosesu de dezeñu ne'e liuhusi ADN i sofre demora. Entaun, troka governu mai husi ualu mai iha sia, tau hanesan prioridade Ministru da Defeza nian, Maibé ita mós sukat tuir prioridades ne'ebé mak iha. Se karik osan iha, tinan oin, ou tinan tuirmai, 2026, ita bele komesa ona implementa konstrusaun de novu kampus ba iha Instituto Superior de Defesa Nacional. Agora, sei halo hela transformasaun Instituto de Defesa Nacional nian hanesan instituisaun de ensinu superiór. Katak futuramente, instituisaun ida-ne'e sei instala iha Aileu, hanesan instituisaun ida de ensinu superiór, militár i polisiál. Ba asuntu hotu-hotu ne'ebé mak ko'alia kona-ba defeza, ko'alia kona-ba seguransa, liuliu formasaun akadémika, sei halo hotu iha Instituto Superior de Defesa Nacional. Ideia ida-ne'e la lakon, la monu, ideia ida-ne'e prevalese, i ha'u fiar katak sedu ou tarde, ideia ida-ne'e sei implementa, sei tau iha prátika. Obrigadu. Ok, ha'u hanoin señór ministru responde hotu ona ita-nia perguntas ne'ebé kolega na'in-lima hato'o, i por akazu ita-nia oras mós to'o 5:30. Falta 5 minutos de'it para 5:30. Ne'ebé ha'u haree meza sei iha, ya sei iha, dosi balun sei iha, ai-fuan balun sei iha. Perguntas sei iha. Karik, ha'u la fó tan pergunta, karik ba ida de'it, ida. Karik ida de'it, ida, por akazu ida ne'ebá foti liman. Agora, ida de'it, i komu tanba sekretáriu jerál TLPU ne'e, normalmente nia mai nia tenke halo duni pergunta, ne'ebé fó tan ida ba sekretáriu jerál TLPU, ida ba kolega husi independente ohin iha tiha ona ne'e. Ne'ebé seidauk. Maun Sisto husi Tatoli. Foin foti liman, ne'e? Ok. Entaun, rua de'it. Independente, ohin kolega ne'e foti tiha ona, ko'alia tiha ona, portantu fó fali kolega seluk. Portantu, TLPU ida, pergunta ida de'it, labele rua. Sisto, xefe redasaun, vise-prezidente Tatoli nian, ba pergunta ida de'it, i ba sekretáriu jerál TLPU nian mós ida de'it. Portantu, pergunta ida de'it. Tanba tempu hela 5 minutos de'it. Halo favór, irmaun Sisto. Kolega husi independente, haree tempu, se karik iha tempu, bele fó tan, se la iha tempu, ita sei oportunidade seluk. Ok? Irmaun husi independente. Di'ak, ok. Obrigadu ba tempu. Ha'u diretamente, ha'u-nia perguntas ba señór ministru. Ha'u hakarak husu kona-ba ligasaun ita-nia tasi, ne'ebé maka sei iha ameasadu, tanba tinan-tinan ita enfrenta hela problema kona-ba illegal fishing ka, peska ilegál nian. Relasiona ba ida-ne'e ne'e, se la sala, tuir informasaun ne'ebé espalla ne'e, iha Austrália iha komprometidu atu fó ró rua ba Timor-Leste. Maibé dehan infelizmente, Timor-Leste iha rejeisaun ba ajuda ne'e. Ne'ebé ha'u, apa, Ok. Señór Ministru ne'e bele klarifika ida-ne'e. I karik ida-ne'e akontese, ninia implikasaun ba kestaun bilaterál ne'e oinsá. Depois, ita mós dehan katak ita iha parte seguransa no defeza ninian, ita prepara tripulante kuaze 40. I wainhira ró, prepara duni ba ró ne'ebé maka dehan katak ita iha rejeisaun. Ok. Obrigadu. Mais ou menus, na'in 40 ne'e ninia destinu oinsá, sira agora koloka oinsá. Ha'u-nia mak ne'e, obrigadu. Obrigadu. Irmaun husi Sekretáriu Jerál TLPU. La iha komentáriu, pergunta diretu ba pergunta. Obrigadu barak, Sua Exelénsia. Exelénsia Ministru Defeza, ha'u iha pergunta, mas pergunta ne'e simples de'it. Relativamente ho komportamentus militares, elementus militares, no caso de iha 20 de maio, antes de 20 de maio, ou 20 de maio, 20 de maio, espozisaun ida iha portu, akontese, entre aspas, elementus militares sira balu ita konsidera hanesan loos bandidu, preman. Tanba halo intervensaun, interferénsia kona-ba servisus tránzitu sira-nian. Iha ne'ebé kuandu prosesu ou servisu tránzitu nian la'o, sira mai halo intervensaun oin, depois atu rezulta mós iha konfrontasaun ki'ik, mas la iha kontra fíziku, mas hanesan liafuan de'it ne'ebé mak maka'as iha perante públiku. Oke. Tanba ne'e maka ha'u hakarak husu Sua Exelénsia Ministru, formasoens edukativas ba elementus militares ne'ebé maka konsideradu la dixiplina ne'e oinsá, to'o ona iha ne'ebé? Obrigadu barak. Obrigadu. Oke, ha'u fó tempu ida de'it ba Independente, lalais de'it. Oke, prontu, ha'u Domingos Gomes, husi Jornál Independente. Ha'u-nia pergunta ida de'it, ligadu ba dezenvolvimentu. Ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, ita haree daudaun ne'e, ita governu kontrata tiha kompañia sira halo dezenvolvimentu, maibé dezenvolvimentu abandona rasik. Ita haree postu Damalaran rasik to'o ohin loron, hahú lansamentu iha 2021. To'o ohin loron seidauk finaliza, governu, kompañia rasik abandona. Depois traballadór sira ne'ebé mak dalam servisu ne'ebé to'o agora sira la hetan. Postu saida mak ne'e? Postu Damalaran iha Bobonaro. Oh. Ne'ebé mak abandona to'o agora seidauk hetan ninia finalidade. Governu iha ona prosesu investigasaun ba ida-ne'e ka lae? Oke. Obrigadu, Independente. Oke, señór Ministru, iha pergunta tolu, karik bele rezumu dala ida de'it. Obrigadu, señór Ministru. Obrigadu, señór Expedito. Ha'u-nia pergunta tolu ne'e pertinente tebetebes. Pergunta ne'ebé maka mai husi sosiedade sivíl, liuhusi jornalista, señór jornalista sira-nia hanoin, kona-ba problemas de kooperasaun internasionál ne'ebé mak Timor-Leste iha, hanesan mós papél ou responsabilidade husi Ministru de Defeza kona-ba misaun ninian rasik. Misaun Ministru de Defeza nian iha rua. Ida, rezumu ba rua. Ida mak defeza militár, haree ba kestaun da defeza militár, ida mak haree ba kestaun da kooperasaun internasionál iha ámbitu da defeza. Wainhira ita ko'alia kona-ba peskas ilegais, ne'e área ida de'it. Ita-nia tasi ne'e iha atividades barak. Rai barak ko'alia kona-ba seguransa marítima. Ita ko'alia kona-ba ekonomia azúl. Ita-nia governu ko'alia kona-ba ekonomia azúl. Oinsá mak salvaguarda fundu mariñu ne'ebé mak ita iha, para depois labele hetan destruisaun husi ita ema mak halo, husi lixus ne'ebé mak ita ema maka rasik mak halo, husi meius hotu-hotu ne'ebé maka robot sira, submarinu sira liu, i sira bele mós destroi. Agora, iha ita-nia kestaun espesífika ida-ne'e, kona-ba doasaun de ró rua ne'ebé maka Austrália prepara. Austrália fó oferta ida-ne'e, dala ruma oferta ida ke kompleksu tebetebes. Kompleksu tanba ró rua ne'e la'ós boot liu tuir saida mak ita hakarak. Ró rua ne'e iha kapasidade atu halo navegasaun semana ida de'it. Signifika, nia bá to'o iha Tasi Mane, loron tolu, nia fila fali loron tolu. Autonomia ninian semana tolu, ou semana ida. Enkuantu ita presiza bá iha ita-nia Tasi Mane, ró ne'ebé mak ho autonomia de 30 dias mínimu. Ita husu para depois rekizitus operasionais ne'ebé mak iha, ba 15 dias. 15 dias ita husu para bele karik aumenta ba 30 dias. I ohin, hanesan ohin ha'u hatete, iha fábrikas balun ke bele konstrui meius navais ne'ebé mak ho karakterístikas ne'ebé maka korresponde ho saida maka ita hakarak ba ita-nia nesesidade. Agora, la'ós dehan oferta ne'e la di'ak, la, oferta ne'e di'ak, mas oferta ne'e oferta. Ita hakarak simu mak ita simu, ita kuandu lakohi simu, ita lalika simu, porque oferta ne'e oferta. Agora, oferta ne'e labele sai fali liability. Labele sai fali pezu ida ba iha ita rasik. Ita-boot sira la iha ideia, kombustivel hira maka atu gasta tinan ida ba ró rua ne'e. Ida de'it gasta 1 milhão. Ró rua ne'e hamutuk 2 milhões. Seidauk konta custos de manutenção. Sé maka atu bele halo manutensaun, ou sé maka atu bele halo manutensaun i sustenta kustu ba iha kombustivel sira-ne'e. Sira ami fó. Mas ita-boot sira maka tenke hakarak ró ne'e ba iha tasi laran, tenke tau mina. Ita la halo kálkulu hirak ne'e hotu, ita dehan tanba ema fó, ita simu de'it, lae, la'ós hanesan ne'e. Ita tenke ser iha rasionalizasaun ne'ebé mak di'ak liu, ba ita-nia rekursus rasik, ba rekursus Estadu nian ne'ebé maka atribui ba setores hotu-hotu, inkluzivamente setór da defeza, para atu bele iha proporsionalidade ne'ebé mak di'ak i aseitavel husi ita-nia sosiedade. Agora, se ita tau tan 2 milhões ba kombustivel, ita-boot sira imajina, hasai bikan hira husi ita-nia populasaun. Hasai porsaun hira ba dezenvolvimentu ne'ebé maka ita-nia populasaun hein. Kuandu ita-nia maluk sira dehan ami fó ró rua ne'e, mas kombustivel, manutensaun garantidu ami sei fó. Ne'e ami ko'alia tiha ona tinan tolu ba kotuk. Inkluzivamente dehan sira atu halo portu. Portu iha ne'ebé? Kuandu ita lori ró mai, ró tenke atraka. Atraka iha ne'ebé? Ró ne'e la'ós hanesan, nia hanesan mós aviaun. Semo to'o tempu nia tenke ser tun. Nia la'ós semo eternamente. Ró mós hanesan. Nia la'ós bulabu iha tasi eternamente. Nia tenke ser fila mai rai maran, hela iha portu para enxe bee, liga eletrisidade, halo abastesimentu ba iha materiais ne'ebé mak nesesáriu para nia bele kontinua la'o. Agora, lójika sira-ne'e hotu, ita la hanoin. Dala ruma ita hanoin dehan ne'e tema fó, ita tenke ser simu, ne'e la loos hanesan ne'e. Estadu soberanu ida bele hatete dehan amigu, ita ha'u-nia viziñu, ita mantein viziñu nafatin. Mas saida mak ita fó mai, ha'u lakohi, ha'u lakohi. Ita viziñu nafatin, ita amigu nafatin. La'ós dehan tanba ita la simu ne'e, tenke iha kedas diferensas entre ita i iha konflitu diplomátiku, ne'e ita-nia hanoin ki'ik. Ita tenke hanoin boot. Ita tenke hanoin boot. Tanba sá? Tanba kustu ba iha ukun-an ida-ne'e, ita selu presu ne'ebé mak boot tebetebes. La iha razaun ida ba ita-nia jerasoens ne'e hotu, para atu hanoin fasil de'it katak saida de'it mak ema fó ne'e di'ak hotu. Belum tentu. Entaun, saida mak Forsas Armadas halo ne'e, sukat hotu. Saida mak nonu governu foti hanesan pozisaun polítika ba iha oferta sira-ne'e hotu, Primeiru-Ministru hanoin. Primeiru-Ministru iha hela tarefa ida atu hanoin dehan bainhira maka kadoras ne'e mai para fó servisu ba timoroan sira hotu. Ho hanoin sira-ne'e hotu, ha'u-nia hanoin, maluk sira, ita bele loke uitoan tan ita-nia neon para hadomi ita-nia rain liután. Tuir fali maka kestaun ida ne'ebé maka maluk sira hatete kona-ba Damalaran. Damalaran projetu ida ohin ha'u foin ko'alia ho ha'u-nia liña diretores sira. Selu ona 800 mil dólares ba projetu ida ke ohin ha'u bolu dehan projetu ain tohar. Mai kedas husi governu kotuk ona, desizaun ne'e nunka halo, halo la hotu. Projetu normalmente iha nia idade, tinan ida ou tinan rua. Projetu ke mais que 1 milhão ne'e, i kuandu ita halo avaliasaun dehan nia bele implementa, signifika katak nia bele implementa to'o rohan. Labele halo tiha, halo la hotu, ita tenke ser hatama fali osan de'it para hein fali tinan oin. Tanba ita-nia kompañia la iha kbiit. Se la iha kbiit, tanba sá mak halo desizaun iha primeira hora? Entaun, dada fali to'o agora, sei iha dívidas ba iha ministériu, meio milhão. Projetu dehan iha 75%, mas dehan ministériu fó lai, selu lai, mak sira foin halo, finaliza projetu ne'e. Entaun, projetu ida-ne'e ne'e, ain tohar tiha ona. Ministru, hanesan ministru, tenke foti desizoens. Desizoens ne'e halo nusá? Labele kria fila fali kuak ida para taka fali kuak ida. Kuak ida ne'e mai husi tinan kotuk, mai husi governu anteriór. Oinsá mak bele rezolve? Tékniku sira tenke ko'alia ho kompañia. Kompañia tenke estabelese nia kapasidade rasik atu rezolve problema ne'e em termos de finaliza konstrusaun. Wainhira nia finaliza konstrusaun, governu, Ministériu da Defeza, selu. Agora, kuandu nia hatete dehan governu selu tiha mak foin nia finaliza, horibainhira maka ita bele halo projetu ida hanesan ne'e? Ida-ne'e mós relasiona ba iha komportamentu militár sira-nian, ne'ebé mak ohin ha'u dehan brutalizmu, ne'ebé mak espresaun ne'ebé mak mai husi maun sira. Ida-ne'e komportamentu ida ne'ebé mak mai iha ita-nia, husi ita-nia militár sira. Dala ruma sosiedade avalia ho formas barbarak. Mas labele haluha katak sira mai husi sosiedade. Ita fó formasaun sira, balun ho formasaun ne'ebé mak kleur, balun ho formasaun husi tempu ne'ebé maka sira enkuadra ba iha vida militár. Wainhira sira enkuadra ba iha vida militár, ita fó ferramentas hotu-hotu ne'ebé mak sira presiza, étika militár, para sira bele kumpre sira-nia misaun, misaun konstitusionál. Agora, kuandu sira halo auto-stop ruma, ne'e sira-nia misaun komplementár, liuliu tarefa polísia militár nian. La'ós sira halo ne'e tanba sira halo konforme sira-nia hakarak de'it, lae. Sira kumpre orden ida, i orden ne'e estabelesidu tuir regras de empenhamento, tuir misoens ne'ebé mak atribuída ba sira. Agora, se liu ba iha 20 de agosto, 20 de maio, liu ba iha checkpoint balun ne'ebé maka dala ruma halo ita-nia sidadaun sira la kontente. Dala ruma, ba fali iha vizita Papa nian ne'e, ita hotu tenke atentu, porque medidas de segurança ba iha Papa nia, vizita Papa nian ne'e, dala ruma intensifikadu. Ita-nia polísia sira sei halo checkpoint beibeik, dala ruma ita la gosta, i sira bele halo hamutuk nafatin ho forsa konjunta ne'ebé mak iha partisipasaun ita-nia militár sira-nian. Tanba sá? Tanba ita hakarak katak vizita ida-ne'e, vizita ne'e bele alkansa nia objetivu pastorál, vizita relijioza, para depois ema sé de'it, ema sé de'it, labele hanoin katak ida-ne'e oportunidade ida para halo saida mak nia hanoin atu halo politikamente. Foti aproveitamentu polítiku. Ida-ne'e bele akontese, i se akontese karik, iha regras de empenhamento ne'ebé mak aprovadu ona husi Konsellu de Ministrus, i ha'u fiar katak militares sira, polísia sira, sei foti medidas ne'ebé mak nesesária ba sé de'it maka iha hanoin ruma atu bele hasai proveitu polítiku ba iha vizita relijioza ida-ne'e. Ok, obrigadu, señór ministru. Hanoin ita fó aplauzu ida ba señór ministru iha ita-nia programa ohin nian. Tanba tempu, ita liu tiha ona 13 minutos. Ha'u hein katak ida-ne'e oportunidade ne'ebé ita bele hetan referénsias barak, liuliu kona-ba Forsas Armadas i Dezenvolvimentu, tópiku ita-nian ohin nian. Ha'u hanoin, saida mak ohin señór ministru hato'o, ho diskusaun ne'ebé ita halo, perguntas, respostas ne'e, bele natoon ona atu ita bele iha ita-nia servisu kobertura, iha ita-nia entrevistas iha instituisaun liuliu Forsas Armadas, F-FDTL ho Ministériu Defeza, ita iha ona mais ou menus bagajen balun atu bele, ita bele sai hanesan ema ne'ebé komprende uitoan kona-ba regras militares i regras Forsas Armadas nian ne'ebé ita hotu oras ne'e daudaun ita hala'o. Ha'u hanoin, sujestaun, tanba tempu, sujestaun depois ita informál, ita halo sujestaun. Señór, sujestaun lalais, tanba atu taka tanba ita-nia tempu, ita halo transmisaun direta. I, halo favór, konselleiru husi Konsellu de Imprensa. Halo favór, lalais. Di'ak, boa tarde ba señór ministru, señór sekretáriu Estadu, no mós ba ita hotu ne'e. Ha'u fó de'it ha'u-nia sujestaun ida, Ba señór ministru, karik fila, karik bele tau ajenda netik. Kona-ba formasaun jornalizmu, ha'u prefere através husi IDN, nune'e bele leva kolega média sira, kolega jornalista sira ne'ebé maka durante ne'e hala'o servisu jornalizmu nian, liuliu iha área defeza seguransa, ba tanba ita, em termos de komunikasaun, ne'e ita liga ba aspetu barak. Ne'e primeiru. Segundu, tanba liuhusi formasaun husi ADN, IDN, ha'u hanoin, ho formadór sira ne'ebé maka durante ne'e ita akompaña iha média, IDN fasilita formasaun ba autoridade komunitáriu, liuhusi sira-nia karakter antes mai tuir formasaun, mas depois de kuandu tuir ona formasaun sira fila ba, sira-nia mensajen sira ne'ebé maka sira hato'o iha komunidade iha mudansa. Iha mudansa. Tanba ne'e maka liuhusi média, ha'u hanoin mós bele muda termu sira ne'ebé maka kolega jornalista sira enfrenta através husi ideia rasik. Obrigadu barak. Ok. Ha'u hanoin sujestaun husi señór konselleiru, Konsellu de Imprensa nian, di'ak atu bele kolega jornalista sira ne'ebé halo kobertura iha defeza no seguransa, liuliu Forsas Armadas ne'e bele iha referénsia balun liuliu kona-ba termus téknikus militár nian. Ha'u hanoin ida-ne'e importante, ha'u hanoin señór ministru hakerek hela. Depois sei karik iha implementasaun iha tempu oin mai. I kolega sira hotu, dala ida tan, ha'u agradese duni kolega sira hotu nia naran, agradese ba señór ministru, ba tempu ne'ebé ohin mai hamutuk ho kolega jornalista sira, editór seniór sira, organizasaun jornalista, husi média konvensionál, média, plataforma dijitál o online sira-ne'e. I ami agradese tanba palestra ou esplikasaun señór ministru nian di'ak tebes para ami bele, kolega sira bele sai hanesan referénsia ba servisu jornalizmu nian ba oin. Obrigadu barak i ita bele hasoru malu fali oportunidade seluk. Ouvintes telespetadores, to'o ba rohan ita-nia programa Meet the Press ba iha fulan Agostu nian, ita sei kontinua iha fulan oin ho fonte ne'ebé seluk i ho tópiku ne'ebé seluk. I molok atu hakotu, ami atu agradese ba Timor Telecom ne'ebé fó apoiu ba transmisaun direta ida-ne'e. No mós husi TIC Timor ba apoiu ida-ne'e, ba kolega sira husi RTTL, GMN, husi Tatoli, husi VIP, no mós husi kolega sira husi Media One Timor, Independente, Timor Post, STL, Media Lab, ami agradese i ita sei hasoru malu fali iha oportunidade seluk, i ba ohin to'o ba ne'e de'it, obrigadu barak i loron di'ak. Adeus.